Робототехника оҕо толкуйдуур дьоҕурун сайыннарыыга биир бастыҥ үөрэх буолар. Билигин республика үрдүнэн бу программа үөрэх бары кыһаларыгар киэҥник тарҕанан эрэр. Ньурбаҕа бу хайысхаҕа биир бастакынан ылсыбыт биһик уһуйааҥҥа бу күннэргэ региональнай таһымнаах робототехника фестивала ыытылынна. Сиһилии Күннэй Антонова кэпсиэр. Октябрьскай нэһилиэк биһик уһуйаана 2010 сылтан робототехника куруһуогун оҕолорго ыытар. Былырыын аан бастакы оройуон таһымнаах күрэх ыыппыт буоллахтарына, быйыл региональнай фестиваль тэрийдилэр. Манна кинилэр бу ааспыт сайын Кореяҕа тахсан опыт атастаһан ылбыт үөрүйэхтэринэн, билиилэринэн бу күрэҕи ыыттылар. 2015 сыл авгуһугар туоха Кореяҕа тахса сылдьыбыппыт. Теджон диэн куоракка онно күрэхтэһиини көрөн, ол билиибитин бу улууспутугар уонна региоҥҥа тарҕатаарыбыт бу бастакы региональнай күрэхтэһии диэни ыыта сылдьабыт. Робототехника күрэҕэ икки чаастан турда. Бастакы чааһыгар уһуйаан иитиллээччилэрин суокка дьоҕурдарын тургутан көрдүлэр. Ол курдук үс мүнүүтэ иһигэр сөптөөх эппиэти таһааран, кубиктары анаммыт миэстэҕэ роботынан салайан ууруга күрэхтэстилэр. Күрэх иккис чааһынан роботофутбол буолла. Биэс кубик кэннирдим уонна биэс оту уоттаатым. Мин bundan уоттур быһыгынүүбү. Быйылгы күрэххэ Ньурбаттан эрдэ ыытыллыбыт оройуон күрэҕин бастыҥнара Биһиик Северяночка уонна Сардаана уһуйаантан кытыннылар. Үөһээ Бүлүүттэн түөрт оҕо уонна ыаллыы сытар Сунтаар улууһуттан түөрт уһуйаан иитиллээччилэриттэн турар аҕыс оҕолоох хамаанда кэлэн күрэхтэстэ. Манна күрэхтэһии оҕо буоллаҕына бэйэтэ толкуйдуурун уонна бу внимательнай сиҥин билиҥҥи кэмҥэ оннук наада уонна инники көттөр хайдалларын туохтуур дьаһаныбын. Бу ыытыллыбыт региональнай таһымнаах робототехникаҕа күрэх бастыҥнара муус устар ый саҥатыгар Дьокуускай куоракка республиканскай фестивальга кыттыахтара. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.